Prions, bien-aimés. Seigneur de gloire et de bonté, je veux te louer ce matin. Toi le Dieu fidèle, toi le Dieu d'amour, toi le Dieu qui ne m'a jamais abandonné. Toi mon Père responsable, tu as toujours été là quand j'ai crié à toi. Tu as toujours répondu à mes appels. Bonjour. C'est toi Seigneur, l'alpha et l'oméga, l'ancien des jours, la lumière sur mon sentier, celui qui est fidèle, même quand je me trouve infidèle, celui qui est l'épaule sur laquelle je repose ma tête, celui qui est le drap, le mouchoir qui essuie mes larmes. C'est toi la force qui combat mes combats. C'est toi la grande force qui combat ceux qui me combattent. C'est toi la puissance au-dessus de toute puissance qui termine et anéantit tous les troubles qui me troublent. Oui Seigneur, devant ton trône de grâce, permets-moi avec les anges, les archanges, les 24 vieillards et les 4 vivants, élever ton nom dans ma vie, dans ma famille, dans mon cœur, dans ma maison. Seigneur, permets que je t'ouvre les portes de mon cœur, de ma maison. Viens habiter, viens apaiser mon cœur, viens détruire mes angoisses, viens contrecarrer mes peurs, viens ouvrir des portes qu'on a longtemps fermées. Viens ouvrir des portes qui ne me sont pas accessibles. Seigneur, je ne compte que sur toi. Seigneur, ma forteresse, tu es notre Père, le Père des orphelins, car tu m'as toujours, depuis la mort de mes parents, protégé, préservé, nourri, guéri. Tu ne m'as jamais abandonné. Tu es le papa des veufs, des orphelins. Tu es l'époux fidèle de celles qui n'ont pas d'époux. Tu es la source de toute consolation, car quand on pleure, tu es toujours là. Tu es la force qui nous relève chaque matin, qui nous relève chaque fois que nous sommes tombés. Seigneur, je veux te dire merci et je veux t'exprimer combien je t'aime, combien tu es grand, combien tu es fort. Seigneur, même dans ces combats, dans ces challenges de tous les jours, c'est toi le maître, c'est toi l'alpha, c'est toi l'oméga. Tu dis et la chose s'accomplit. Tu parles et la chose vient à existence. Papa, regarde avec miséricorde ma famille, du côté paternel, du côté maternel. Lève-toi, ô Dieu fidèle, et agis. Nous n'avons pas de force. Ce n'est ni par notre force, ni par notre volonté, mais par ta grâce, Dieu suprême, que nous crions à toi et que ces miracles verront le jour, que ces choses vont quitter les cœurs et que toute la famille puisse s'asseoir et causer et avancer et prospérer et posséder. Seigneur Dieu, Dieu mon roi, éternel des armées, lève-toi par ton bras souverain en faveur de tes enfants, car nous sommes par l'onction, par la foi et par l'alliance dans le sang de Jésus-Christ, tes enfants et non des enfants d'adoption, tes enfants, les fils de tes serviteurs et de tes servantes. Seigneur, lève-toi en faveur de tes enfants dans tous nos combats, dans tous nos challenges, dans tous nos manquements et dans tout ce que toi seul veux faire au travers de nous, en nous et pour nous. Seigneur notre Dieu, nous crions à toi, car nous n'avons que toi. Bonjour. Nous n'avons que toi, Papa de gloire. Nous ne sommes ni forts, ni intelligents, ni prospères, ni influents,
ni trop important, si ce n'est toi, toi seul qui bâtis en nous ta demeure, ta forteresse, ta force, ta puissance. Si ce n'est toi seul qui prends la cruche d'onction pour nous oindre, pour oindre les nations, pour nous oindre afin de délivrer les familles, les nations et les générations, pour nous choisir, choisir pour ta maison, choisir pour ta grâce, choisir pour ta gloire. Seigneur, nous ne nous appartenons pas, c'est toi, notre Père, notre Seigneur, notre bouclier. Oui, Père, nous avons pitié de nos frères, de nos sœurs dans la détresse. Donne-nous ta force. Nous n'avons besoin que de toi, que de ton onction pour nos frères, pour nos sœurs, dans nos maisons, dans nos quartiers, dans nos familles, dans nos villages, dans nos nations, qui ne croient pas en toi, qui ne croient plus en toi, qui ne prient plus, qui ne prient plus, qui ne lisent plus, ni ne méditent plus ta parole sainte, ta parole vivante. Seigneur, mets dans nos bouches chaque jour la moisson que tu veux moissonner. Mets dans nos cœurs chaque jour la force de paix que tu veux apporter à tes enfants. Seigneur notre Dieu, notre roi fidèle, nous crions à toi, Père de tous les hommes, Père de tous ceux qui sont faibles, Père des croyants, Père des chrétiens, nous crions à toi. Nous ne pouvons venir à toi que si nous sommes disposés, que si nous sommes contrits, si nous confessons que tu es notre Dieu. Papa, permet à genoux devant toi que nous reconnaissions nos torts, nos torts. Je reconnais que j'ai péché en pensée, en parole, par omission et en vérité contre toi. Père, je reconnais que ce que j'ai dit est mal à mon frère ou à ma sœur. Père, je reconnais que ce que j'ai fait à ma sœur, à mon frère, est mal. Je reconnais que ce que je n'ai pas pu faire à mon frère, à ma sœur, l'a découragé, l'a encouragé à aller chez Satan, à avoir de mauvaises pensées et à dire de mauvaises paroles. Je viens te demander pardon, mon Dieu. Pardon pour toutes mes fautes commises consciemment ou inconsciemment. Pardon pour toutes mes erreurs, pour toute mon iniquité. Pardon parce que je retourne toujours dans les mêmes péchés alors que tu me demandes d'avancer, de me fortifier, de prendre courage et de ne pas avoir peur. Pardon, Seigneur, parce que je ne suis pas un chrétien fidèle, un enfant obéissant. Pardon, Seigneur, parce que je ne suis pas quelqu'un qui lit, qui médite, qui partage la parole avec zèle pour remplir ton royaume. Pardon, Seigneur, parce que je suis toujours faible, quoique loin. Pardon, Seigneur, pour mes fautes et mes erreurs passées qui parlent et qui me réclament. Pardon, Seigneur, parce que je ne manifeste ni ta gloire, ni ta puissance, ni ton onction devant les hommes ou devant toi. Pardon, Seigneur, car sans effusion, sans pardon, tu ne peux regarder en moi et accomplir ton plan de Jérémie 29, 11 en moi. Seigneur, pardonne-moi. Le cœur meurtri, le cœur contrit. Je viens devant toi. J'ai besoin de toi. Je ne peux rien sans toi. Je ne suis rien sans toi. Pardonne-moi, mon Seigneur et mon Dieu. Pardonne à mon frère. Pardonne à ma sœur. Ces péchés de tous les jours. Ces péchés de ne pas prier. De ne pas se laisser guider par ton Saint-Esprit. Pardonne, Seigneur, à mon frère, à ma sœur, qui préfère écouter les marabouts
écouter autre chose que d'écouter ce que tu dis, que de faire ta volonté. Pardonne à mon frère, à ma sœur, qui ne confesse jamais ses péchés parce qu'elle est trop orgueilleuse, parce qu'il est trop hautain pour reconnaître ses erreurs. Pardonne, Seigneur, à mon frère, à ma sœur, à travers le monde, qui ne prie pas, qui ne partage pas ta parole, qui ne vont plus à l'église, mais qui sont dans d'autres lieux, qui louent d'autres dieux. Pardonne, Seigneur, à mon frère, à ma sœur, qui détourne les fonds, qui brise les cœurs, qui détruit les destinées, qui brise les avenirs en volant l'argent, en détournant les moyens et les ressources des États. Pardonne à mon frère, pardonne à ma sœur. Dans l'église qui conduit des gens à la perdition, qui ne les amène pas à te connaître toi, mais à les révérer, à les adorer, plutôt que toi, notre Dieu. Pardonne à mon frère, pardonne à ma sœur d'avoir été sans ton autorisation devant tes enfants et les avoir conduits comme un aveugle dans la fosse au lion. Pardonne à mon frère, pardonne à ma sœur, leur faute, leur iniquité. Car si tu retiens les fautes, qui donc subsistera? Près de toi se trouve le pardon. Voilà pourquoi je te demande pardon pour les nations, pour les dirigeants, pour les patriarches, pour les chefs de famille. Si nous sommes dans ces situations et qu'il y a des chefs religieux, des oints de Dieu, Seigneur, pardonne-leur. Pardonne-leur de ne pas nous guider à la lumière de la vraie gloire de Jésus-Christ, mais plutôt de nous conduire à la petite lumière du diable. Pardonne-nous, ô mon Dieu, mon roi, nos fautes, les fautes de nos familles, l'inceste dans nos familles, l'homosexualité, le lesbianisme et tout ce qui se passe dans les familles, dans les maisons, dans les États, qui sont laissés, qui sont couverts comme de la puanteur qu'on cache avec une bâche. Pardon, Seigneur, pour ces mamans qui poussent leurs enfants dans les lits des personnes. Pardon, Seigneur, pour ces parents qui ne donnent pas la bonne éducation à leurs enfants, afin de livrer Satan et de se délivrer de ses emprises. Pardon, Seigneur. Sans effusion de sang, il n'y a point de pardon. À la croix du salut, Jésus a versé de son côté droit le sang et l'eau, afin que nous soyons libérés, afin que nous soyons délivrés. J'appelle la puissance du sang de la résurrection, du sang qui me lave, du sang qui me libère, du sang qui me délivre, du sang qui me console, du sang qui parle en ma faveur, afin que le sang de Jésus parle partout où on a fait taire ma voix, afin que le sang de Jésus parle partout où il y a une voix qui parle contre moi, afin que le sang de Jésus parle plus fort que le sang des rites, que le sang des rituels, que le sang d'iniquité, que le sang de la perdition. Parle, sang de Jésus, contre mes adversaires, contre tous les sorciers qui m'invoquent par les rêves, par les songes, par les couches de nuit, par les repas de nuit. Sang de Jésus, parle plus fort que Satan qui veut me détourner de la gloire de Dieu. Sang de Jésus, parle plus fort que les autels de la famille de mon père, de la famille de ma mère, qui refusent qu'on se marie, qui refusent qu'on ait des enfants, qui refusent qu'on ait du travail, qui refusent qu'on soit riche, qui refusent qu'on soit prospère, qui refusent qu'on bâtisse, qui refusent qu'on construise, qui refusent qu'on soit heureux. Par le sang de Jésus, afin de détruire ces décrets, d'annuler ces ordonnances, d'anéantir ces prescription au nom de Jésus. Sang de Jésus,
parle dans tous les cimetières, là où on a levé, on a invoqué des esprits de mort, assignant mon nom, assignant au nom de mon frère, assignant au nom de ma sœur. Sang de Jésus, que ces esprits de mort soient détruits et renvoyés là où ils étaient. Que ces morts qui sont sortis des ténèbres contre moi, que ces chiens de l'enfer qui sont envoyés pour détruire ma vie, pour détruire ma destinée, pour détruire mon onction, pour détruire mon appel, soient aspirés par toi. Sang de Jésus, soit en moi, soit pour moi et autour de moi. Sang de Jésus-Christ, je t'invoque maintenant, car tu es ma force, tu es mon bouclier, le prix de mon appel, le prix de ma consolation, le prix de ma libération, le prix de ma délivrance. Toute autre voix se tait à la mention du nom de Jésus-Christ. Toute autre chose s'efface une fois que tu parles. Sang de Jésus-Christ, sang de Jésus, enchaîne et rattrape ces esprits de mort, ces esprits d'impudicité, ces esprits de retard, ces esprits de rejet, ces esprits de régression, ces esprits d'échec, ces esprits de trouble qui veulent détruire ma destinée et me détourner de toi. Sang de Jésus, j'ai confiance en toi, car tu as été fidèle et tu seras toujours fidèle. Seigneur, tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Que ton sang parle en ma faveur, parle en faveur de la famille Onanina, parle en faveur de toutes les familles du monde, parle en faveur du Cameroun, parle en faveur de l'Afrique, parle en faveur de tes oins, de tes enfants à travers le monde. Que le sang de Jésus parle en faveur des évangélistes, des chantres, des pasteurs, des prophètes, des docteurs et de toutes celles et tous ceux que tu appelles à ton ministère. Que le sang de Jésus combatte leur combat, combatte ceux qui les combattent et leur donne la victoire fulgurante. Sang de Jésus-Christ, nous écrasons au travers de toi tout ennemi visible et invisible. Sang de Jésus, par ta puissance qui nous lave de l'intérieur comme de l'extérieur, nous déclarons au nom de Jésus, où que cela soit, où que cela ait été, dans la terre, dans les eaux, dans les airs, dans les astres, dans les mondes des ténèbres ou les mondes occultes. Nous arrachons nos mariages, nous arrachons notre joie, nous arrachons notre destinée prophétique, nous arrachons nos voyages, nous arrachons nos richesses, nous arrachons nos vies, nous arrachons nos bonheurs, nous arrachons tout ce que Satan a reçu venant de nous par les photos, par les ongles, par les cheveux, par la salive, par le sperme, par les pertes blanches, par les menstrues, de quelque manière que ce soit. Et par toi, sang de Jésus, nous effaçons, nous annulons toutes ces incantations faites avec ces choses contre nous. Oui, Seigneur, tu es notre victoire, tu es notre salut, le pilier qui tient nos vies, le bouclier qui nous couvre devant l'adversité. Quand il pleut, nous ne craignons pas, car c'est la pluie de bénédiction, la pluie d'onction, la pluie de grâce. Quand il fait soleil, nous ne craignons pas, car c'est la lumière qui fait luire nos étoiles, qui fait que les ténèbres se taisent et s'effacent dans nos vies. Père Saint-Esprit, prends toute la place maintenant dans mon cœur, dans mes pensées, dans mes paroles. Père Saint-Esprit, te voilà, mon Dieu, mon roi, la lumière sur mon sentier, la force qui me manquait. Père Saint-Esprit, viens et prends contrôle de moi. Viens et prends contrôle de ma vie. Viens et prends contrôle de mon existence. Viens et prends contrôle de tout ce que je pense, de tout ce que je lis, de tout ce que j'entends, afin que cela te glorifie, toi seul. Père Saint-Esprit, mon avocat, la connaissance suprême, viens me remplir de toi seul, car je n'ai besoin que de la connaissance pour vaincre Satan, pour me séparer de l'ancien moi et me revêtir du nouveau moi.
j'ai été créé un roi, une reine. Je ne peux être derrière, je ne peux être esclave, je ne peux être dernier. Non, dans ce monde, quoi que Satan ait dit, quoi que les sorciers ont déclaré, je réussirai, je ne mourrai pas, j'avancerai, je me marierai, je serai heureux, je mangerai les meilleures productions des nations, je mangerai ce que ma sueur a travaillé, je habiterai les maisons que j'ai construites, mes enfants seront plus riches que tous les riches du monde, mes enfants loueront l'Éternel en esprit, en vérité, en acte, avec les richesses, car leur dîme, c'est le budget de toutes les nations du monde. Mes enfants sont loin de la puissance et de la faveur du Saint-Esprit nuit et jour. Ils ne peuvent échouer, ils ne peuvent vivre ce que j'ai vécu dans ma jeunesse. J'efface toute condamnation générationnelle sur leur vie. J'efface et j'annule et j'anéantis toute réclamation, toute oppression, toute opposition générationnelle sur leur vie, sur leur destinée. Que la gloire de Dieu tombe sur eux, parle en eux, parle au travers d'eux, parle pour eux en tout lieu et en toutes circonstances. Quiconque sort de son corps pour venir déranger un de mes enfants ou un enfant de Dieu, qu'il soit brûlé et qu'il ne revienne plus. Quiconque est envoyé des ténèbres pour détruire ma vie, pour détruire mon bonheur, pour détruire mes accès, pour détruire mes richesses, le feu de Dieu répond. Quiconque est envoyé des ténèbres, est sorti des ténèbres pour que je ne sois pas heureux, pour que je ne vive pas longtemps. Le feu de Dieu répond. Quiconque est envoyé depuis des hôtels de famille pour détruire mes accès, pour détruire mes mains de destinée, pour frustrer ma joie, pour frustrer ma gloire. Le feu de Dieu répond. Oui, feu de Dieu, réponds à ma faveur, réponds en faveur de tes oins, réponds en faveur des enfants de Dieu, réponds en faveur de celles et ceux qui crient à toi dans les maisons, dans les casernes, dans les villages, dans les villes, dans les nations. Seigneur, tu les connais. Lève-toi par ton bras souverain, combat leur combat, combat devant eux, combat pour eux et protège-les de ton ombre, Saint-Esprit. Préserve-les de tes ailes divines, ô Dieu d'amour, Dieu de gloire. Aujourd'hui, par cette prière, touche mon frère, touche ma soeur, qui va partager, qui va liker, qui va s'abonner, qui va aimer, qui va aussi prier avec nuit et jour. Seigneur, puissance de Dieu, viens et que ton esprit habite désormais le cœur de la personne qui priera cette prière avec foi. Nous scellons sa délivrance, sa libération, sa restauration complète, entière dans le sang de Jésus. Et nous déclarons, alléluia, c'est fait. Que la gloire soit rendue à Dieu au nom puissant de Jésus-Christ. Amen.